Tuna pen Terminal A a pai ding maw, airport ah pen a pai ngei nai lote ahi zonga, airport ah mawtaw hawl dingte zonga, tuate na en vo maw. Ya, ahi ding, airport ah na pai ding na nong hih ding mai. Tuna i pai ding, i pai na ding pen ahi leh Terminal A a pai ding maw. I pai pen hi leh, speed limit pen 40 bek kitai ding maw. 40 tung pen kingah lo. Tua tung sia i tai leh pen bel palik ten man ding maw. Hong mu leh ka cihna. Terminal A hi. I pai na ding pen. A masa pen passenger pickup. Tu hi video pen diak a hi leh Uber hawlte, zong taxi hawlte ding ahih cianga, passenger drop off a pai phot ding maw. Tua khit cianga, hi man khit ciang pen passenger pick up a pai ding, tua pen A station a pai masa phot ding. Tua khit ciang A khit ciang B a pai ding. Tua khit ciang B station khit ciang C a pai ding. C khit ciang D a pai ding maw, tua teng. Stay in the left two lanes. Ya, na left lam a pai. Terminal A a pai khit ciang maw. Tua, hi, a tunga symbols te en kop leng kithei pah ziau maw. Ya, A station a pai ding ina. Tuna tai cho cho ita. Ya, Terminal A maw. Ya, A. Terminal A. Tun Terminal A pai ding i cianga taklam sai lau. Taklam sai la ding maw ya. Use the right lane to continue on North Terminal Road. Ding maw. Taklam sai lau, taklam sai. Hi pen B a pen a pai na pen. A a pai ngei cianga maw. Ya na taklam sai na lak kul e. Hi lai bang na hong lak tuan lo maw de, hi lai. Hi lai amah hong lak nawn lo ve. Hi lai en Terminal Road ci zong in maw. A north le, a north a south hong lak ziau hi lai maw. Tua ciang hi a tunga lai kiat te iat kul e maw. Tua pen Terminal A tua dan, a tua dan. Passenger te pai nopna a, lang lak kei le bang ci ding tua. Hala amah a hun cianga hi airport a tung khit limlim nak le maw. Nak hi a tunga symbols te zong en ding e. A tua hiam ci ka ci nopna maw. Amau, A maw B maw ci. Continue straight. La amah, nang amau dong ding e. Terminal A maw B maw, koi tang drop ding ka ci ding, tua amau Terminal A drop ci le nang tua drop ding maw. Dong pat ding maw. Amau dong ding e. In a quarter mile, keep right. Ya. Tang kal lai dia. Pai phot lai, pai phot lai. Terminal A. Hi parking khong ci le ya. Hi ciang tuam nang le a sim a. Kibang lo A station. Thupi zaw le kilawm maw tua. Thupi zaw tua no. Nang le. Tang lam liang zaw dia. Pai sung le, pai le, pai le, pai le. I lampi cu sung le. Aya. Terminal A a pai ding hi tai ve. Passenger pick up pai phot ding den ciang. Hi man khit ciang passenger drop off a pai le e lo. Hi pen tua i paina pen passenger drop off maw. Hi lai maw. Tun hi man khit ciang passenger pick up a pai le le. Okay. Video cut vet lo na en vo. Guai. Airport a, a pai ding te ding a thei, a thei, dang ciang maw guai. A thei huai mahmah hi. A thei nai lo te ding a ka cihna maw. A thei khinsa te ding a bel thupi lo. A thei nai lo te ding thupi. Ya, na vei lam sai la leuleu ta tun. A i ciang maw. Zia tang a maw tawh om deuh nau nai pai ve. A tua la tawh lai. Ya, vei lam a khat vei la lai. Keep right. Terminal A. Drop off a i ciang a maw. Hi tang a khawl le lo. Ci kei le mate paina ding awng luai ci maw. Ai, manager la e, ong yan nan mai. Hi a tunga lai kisong tu en leng maw. Haksa kei mah a vak hi maw de. Haksa lo, drop off le pick up om ziau in maw. Pick up lam tam khat. Tu en i te, mai ziau maw de. Hi ziau. A drop off bel haksa lo. A pick up lam bel. Hi ziau mah a vak. drop off, passenger drop off maw. Yeah, hey, sorry. You've entered the parking lot for your destination. Drop off eh. Hi leuleu eh. Hi tang a passenger te drop off leuleu ding. Hua lam bel kibang lel mah lel ai. Ai, kibang lel ia, i te kibang. Hi lam ai zong, hi lam ai zong kibang lel mah. Kibang kawikawi lel, kitawn thei lel maw. Haksa lo. Tua leh hi lam mawtaw tawm zaw hi lam pai. Ai, ma, i dan a mawtaw tawm zawzaw na kipai ziauziau e. Kibang lel na. Drop off man leuleu, tung leuleu ta maw tun. E tai to suak ding ina, tak hi ciang hi tengah, ya, ci om ina, hi tengah pei passenger te, hi tengah khia ding maw. Hi la passenger nai ta maw tun. Ya, i mai a khia ding, i mai a. Ok, ok, hi la khia na ni nai ta maw. A drop off lam bel nuam sa mah vak maw ta. A drop off lam bel haksa lo. Zon a pick up lam pen bel tong haksa zaw pian maw. A zone ci hong om ina, zang C zone ci hong om ina ci maw. Hello. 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 Kal nai lo, kal nai lo. No, kei sa ciai, ciai bek e. Ila na passenger ta ki drop off hi. Hi teng drop off na sung. Hi teng hi sung teng drop off hi zaw. Hi area sung teng a pen, mi ki khe thei maw. Tua pen Terminal A station maw tun passenger pick up A le B a pai le lo ti maw. A masa pen B a pai ni na, tua khit ciang A a pai ding maw. Tua i man khit ciang a pen Terminal C tawh D tawh tua teng pai kik leuleu ding maw. Tak lama, tak lama, tak lama. Tak lama. Passenger pick up pen hi le A le B pen a kibang dan hi. Dena A, dena pen A, dena in cina pen A, pick up pen B A. Na, pick up pai na maw. Dena B. Tun, tua i pen a pen passenger pick up A maw. Hi pen passenger pick up A hi leuleu e. Te zong a la ding veve mai bang. Passenger a la ding uh te. Mi tawm kei tak in ma de ta se. Ka sa mi a dim den hi. Ya. Hi pen Terminal A passenger pick up maw, na vei lam ah. Na pai to so, hau ni. Nge lam pai lam ah. Passenger pick up, nawh pai o ci security pan. Hat tai, hat tai, hat tai ci. Hi teng ah i passenger te ngak ding maw. Hi teng ah ngak ding in ah. Tua ciang ah hi teng ah om kei leh tai suak lai ding, dena dan maw, hi teng ah tai suak ding. Khat vei ciang maw hi teng khong na ngak thei ve i passenger ten maw. Tua leh hi lam pai hi. Tak lam ah la ziau, a piah bek i ciang passenger la poi lo i ciang maw. Tai suak ziau. Hi teng khong amau na ngak thei e. Hi teng ah ngak kei leh hiah tai khia suak ding in ah. Hiah tai khia suak ding maw. Hi teng zong mi ngak lo. Hi teng passenger ngak e. Hiah tai khia suak ding in ah maw. Taktak ah maw. Hiah tang tak tai o. Hi sungah pa, hi pen, hi sungah om kei leh. Hiah tai khia suak ding in ah. Hi lam, hi lam. Hiah vei lam ah, vei lam ah pai ding. Vei lam ah pai ding in ah. Hi sungah lut ding maw. Hiah hi sungah lut o. Sang in o, hi sungah lut o, hi sungah. Hi sung maw. Hiah hi sungah lut o. Hi sung maw. Hi pen Terminal A maw. Passenger pick up. Dena sungah om kei leh passenger te pen hi sungah om ding maw. Hiah tai suk o hiah. Hi sungah om om tang ding uh hi. Hiah. Tak lam ah ko to. Amau hi teng khong na ngak ding hi, hiah hi teng ngak dan ah maw hiah. Hi teng ngak dan ah ngak ding in ah. Tua khit ciang amau pick up in ah, tua ciang hiah hi teng pa exit khia ding. Eni tak kingak ding maw passenger te pen. Hi teng pen terminal A passenger pick up hi. Cih dan hi, A a pusuak ding. I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too?